Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kä 3 pay 6 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Nɛr malä wëë kä yɛ kɛ yɛ moc ɛ pual puany. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit ja tëëkɛ, Kiir Mayardit ŋotdɛ yiëë, duŋdɛ ɣöö ŋot jueydɛ thiɛkɛ, cɛ jal cɛ jɛ luäŋ ŋotdɛ duɔ̱nyɛ jɛ, puɔ̱nydɛ ŋotdɛ becɛ, ŋotdɛ mathä wal. Kä jɛn jɔw mɛ bi kɔn ɛ liŋɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö ci gua̱rɛ yɛ thia̱k jiɛɛn yɛ thia̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ ta̱a̱dan tekɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ pɛl go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ Nuääri diaal tin kɔn tin gui̱c jɛn ɣöö kɛ nɛy ti jiäk ti ba ji̱ dhuaar ɛ lɔ̱r ri̱i̱r gua̱a̱thdan cɛ li̱w kiɛ cɛ jiɛɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɔ rɛy wec kä Fangak wi̱i̱ kɔn diaal kɔn tin ti kɔn thi̱n kɔn Nuääri. Bokɛ kɛ mec ti di̱t kä yuuth ɛ kumɛ Uganda kɛɛliw. Nɛnɛ jɛ cäŋ ni dec ta̱a̱ gɛrdan ti rɛy wec kä Juba cɛ kɛ lɛ ŋäth anymore ɛ jɛn mi no̱o̱ŋ ɛ kumɛ Uganda mɔ. Jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kum bɛ jɛ ka̱m wut ɛ cɔal kɛ mëë Bol Mel kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö juey in tekɛ jɛ juey mi thiɛk thiɛk. Doctor Iciaŋ ni kutdɛ kɛ ɣöö guic kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ daanɛ bɛ tekɛ jɛ kɛ kui̱ puɔl pua̱nydɛ. Cia jɛ nɛn gua̱thidan jälɛ jäl kɛ jɛ jälɛ mɛny mɛny kɛ ɣöö jɛn ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Mɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nɛɛnɛ Kiir Mayardit kɛ thuɔ̱k puɔl puɔ̱nydɛ kä tëkɛ. Duundɛ ɣöö puɔl pua̱nyɛ daanɛ tëëkɛ jɛ mi tëkɛ kɛ jɛ mɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ yuuth alo bɛ Bol Mel bɛ jɛ la̱th wi̱i̱ kɔam. Nɛn yɛn Bol Mel wëë rɛy wec kä Ethiopia wëë rɛy wec kä Uganda lätdɛ lät tin kɔn in dee Kiir Mayardit kä la̱t. Ŋi̱i̱cɛ ni Bol Mel kɛ ɣöö cäŋɛ daanɛ wëë jɛ ka̱m kuäär ci Bol Mel cɛ bi lɛ yi̱i̱c rɛy kuäär mɛ naan ca ka̱mɛ. Bɛ jɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ɛn ɣöö Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ yiëëdɛ mɛn tɔɔtɛ ci duɔth bɛ jɛ la̱t kä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk kiɛ bɛ kɛ riaw dɔɔr rɛy wec kä South Sudan. Cia jɛ nɛn cɛ Nasir cɛ jɛ riaw dɔɔr ɛn täämɛ ja̱ rɛy wec kä Fangak däk kä Fangak. Kä go̱o̱rɛ jɛ ben ɣöö jɛn bɛ Akobo bɛ jɛ däk bä tëëkɛ ruany ti li̱eŋkɛ ɛn täämɛ kä ɣöö jɛn ja̱ dee duɔ̱p kɛ go̱o̱r kä ɣöö bɛ wec cɔal kä Akobo mɔ bɛ jɛ däk kɛ ɣöö di go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ Akobo bɛ jɛ da̱a̱k kɛ kui̱ kumɛ kä mɛn da̱a̱n rɛy wec kä Akobo kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö ni mëë wëë wi̱i̱ kuäär kä ɛn wut cɔal kɛ mëë Kiir Mayardit kɛnɛ Akobo kɛnɛ jɛ mɛn dɔɔny. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ news mi jiääk derɛ jɛ liŋ rɛy wi̱i̱ni kɔn kɔn Nuääri kɛ ɣöö dee wi̱i̱ tin bumni kɛnɛ lo̱ŋ tin jɛ cɔl i̱ Nuäär counties tin cɔl i̱ hostile kɛ ɣöö bɛ kɛn diaal bɛ kɛ kɛp ɛ ŋotdɛ tëëkɛ. Kɛ thuɔ̱k Kiir ja̱ tëëkɛ kä yiëë duundɛ ɣöö cɛ jal cɛ jɛ luäŋ ce̱t mɛn cä la yɛn ɛ wen jɛn teni Doctor kutdɛ kɛ ta̱a̱dan tëëkɛ jɛ. Mi liɛn thur ni ka nɛn gua̱a̱thdan wä na kutdɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö jɛn ba jɛ monitor gua̱a̱thdan tëëkɛ jɛ kɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kuäär bɛ jɛ thop ɛ ŋotdɛ tëëkɛ kiɛ kɛn ni wä dhɔrɛ. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ Kiir Mayardit ŋäc yɛn tëë diaal ɛ kɔn ciöödiɛn la̱a̱t. Min bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ ala wec Nuääri kɛɛliw jɛn gua̱a̱thdan ca logistic kiɛ kuak dee kä diaal cakɛ direct thi̱n. Can jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö rɛy wec kä Juba Tiger Division kɛnɛ UPDF ala Uganda People Defense Force la kɛn diaal nyieeny. Thuɔ̱k mi la kɛn diaal nyieeny kɛ jɛ gua̱a̱dan tekɛ thi̱n ɛ gua̱a̱k kua̱r kiɛ gua̱a̱k mi la gaŋ ni Kiir Mayardit thi̱n. Kɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ kɛ ŋäth anymore go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kumɛ Uganda bɛ jɛ la̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛn bëë bi ko̱r bɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba kamdɛ kɛnɛ ji̱ Uganda kɛ ta̱a̱dan lät Kiir Mayardit ɛ. Kiir Mayardit kuɔ invite ni problem kiɛ riɛk rɛy wec kä Juba. Cua jɛ guic ɛn ɣöö jakä ni ɣöö bi Juba bɛ la stable. Mi nööŋ kɛ dec dɔ̱diɛn dec wec dɔ̱diɛn ci kɛ dec Uganda ca go̱r ɣöö bi Juba bɛ tekɛ mal. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa pa̱ny in dec nööŋ kɛ rɛy wec kä Uganda ala UPDF cakɛ naŋ rɛy wec kä Juba i̱ ko̱o̱p bikɛ Juba bi kɛn ɛ gaŋ. Kɛn naŋ kɛ rɛy wec kä Juba ko̱o̱p bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ joc rɛy wec kä Juba kɛnɛ wi̱i̱ diaal tin kɔn tin te Nuääri thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn Kiir Mayardit cɛ dual kɛ Nuääri. Bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö Kiir Mayardit tëkdɛ min jɔakɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ la̱th kööp ɛ Nuäär diaal bɛ kɛ displace. Ɛ jɛn mi näkɛ kɛ mɛn ɛ gaat mɛn go̱o̱rɛ kɛ guäthni tin kɔn in tekɛ thi̱n canɛ mi naan ci tuɔɔk rɛy wec kä Fangak ci kɔn ɛ nɛn. Ci Kiir Mayardit cɛ Nuäär cɛ kɛ joc rɛy wec naath cäŋ ni rɛy nyuac kualɛ go̱o̱r kuer tin kɔn ti lät ciɛ köötkɛ kɛn guäth tin kɔn tin kun alɛ ti cuŋ kä thi̱n. Nɛmɛ ɛ riɛk mi lät Kiir Mayardit ɛ kɛ yiëëdɛ mɛn juak kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱ kiɛ cɛ thia̱k kɛ ɣöö cɛ bi lɔ ŋot kuäärä. Mɛn banɛ kulɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca bi lar ɛn ɣöö ɛ secret rɛy wec kä South Sudan. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th ca beni bi ko̱r bɛ tuɔɔk kam SPLM kä ruaadɛ. Wut ɛ cɔal kɛ mëë Bol Mel ca jɛ nhɔk ɛ Kiir May, ca jɛ nhɔk ɛ nɛy tin kɔn tin te kɔr Kiir Mayardit. Ci kɛ di̱t kiɛ politician in kɔn tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Bol Mel ɛ wut mi jɔak ɛlɔ̱ŋ kiɛ wut mi tɔt mi ca nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kuäär dee jɛ ka̱n kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛ mɛn i̱ Taban Deng Gai tëëkɛ thi̱n ɛmɛn i̱ kua̱r ɛ kɔ̱kiɛn rɛy kumɛ kä nɛy tɔ̱tɔ̱ buɔ̱r kɛ kumɛ Kiir bä go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kuäär dee jɛ ka̱n. Ti Nyandɛŋ tëë thi̱n ci Doctor John Garang de Mabior bä go̱rɛ kumɛ derɛ jɛ jek bä. Wani gaa thi̱n kä Equatoria go̱rɛ jɛ ben ɣöö derɛ kumɛ derɛ jɛ jek bä. Ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö cu mɛn wut cɔal kɛ mɛ Kuɔl Manyaŋ ɛn ca naŋ rɛy dhuaarɛ bä ŋotdɛ bä go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kumɛ bɛ jɛ jek bä. Cua jɛ guic ɛn ɣöö jɛn mi wëë puɔ̱r kä gɔn rɛy dhuaarɛ ɛn ɣöö jɛn ni cɛ jiɛɛr rɛy kumɛ kä. No. Nɛmɛ ɛ cam lät kɛn jɛ kɛ ɣöö ba kulɛ guic ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ nɛy tin di̱t ni kɛn cɛ kɛ woc. No, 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 no. Ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ tactic, ɛ tactic mi lät ja̱a̱ŋɛ. Ba ku lar ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ nɛy tin kɔn di̱t ni kɛn rɛy kumɛ kä ti la ja̱a̱ŋ cɛ kɛ woc cɛ kɛ naŋ dho̱rikiɛn. Nɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ woc kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Equatoria. But mi ruac kɔn tɛmɛ ji̱ Equatoria ci kɛn mi la̱t kɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ lo̱k. Mɛn bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛn bëë kɛ ɣöö dec bɛ rɔɔdɛ da̱a̱k bia ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r bɛ tuɔɔk. Ram kɛl mi ci thiec ɛn ɣöö i̱ Kiir i̱ wee di puɔl pua̱nydɛ. Yes, Kiir puɔl puɔ̱nydɛ. But Kiir ci puɔl pua̱ny Ruac mi derɛ jal kɛ jɛ. Ɛmɛn ruacɛ danɛ ruacɛ jɛ bä ci ruacni ti dɔ̱ŋ dee raan dee ruac kɛ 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 ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Ŋotdɛ puɔ̱nydɛ becɛ ci kɔn diaal ti la̱a̱t kɛ rut in canɛ kɛ nɛn. Cɛ bi nyɔk ɛ jiɛɛn bä wec dɔ̱diɛn kɛ rik diaal ɛ kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Bia ben ɛ na ba bi jiäk gua̱a̱th ɛnan ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ja̱l cɛ jɛ luäŋ, jɛn cɛ jɛ dony. Jɔwä mɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee wä kä yɛ. Kiir ŋotdɛ ja̱ thi̱n, ja̱ gua̱a̱th ɛnan ɛ tëë thi̱n, lätdɛ lät kɛ tin kɔn tin lätdɛ ɛn ɣöö bɛ Nuɛɛr bɛ kɛ näk. Kɛ ɣöö ɛn ca̱rɛ tëë kä ɣöö bɛ Nuɛɛr bɛ kɛ näk. Kumɛ Uganda nööŋɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bikɛ Nuɛɛr bi kɛn kɛ näk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la̱tkɛ. Jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ. Gua̱n tɛɛran ja̱ tëëkä.